Jong ilitum la kadokave ta itum arjulonglo. Pini angbong itum kadokave ta la phone along ta theklonglo. Thomson Rongpi akehai lapen te hala George Timung akehai atum lam ningje alam pusi neli asap pu than nangchonji, kethan tang atum dolo, te voiphit tame labangso alam aphuthak neli ning kangsamse pen atum kepinremji alam ke lalo. Je KSA pulo tangte KSA kopima keklem nangji, lake nelitum si aphrang nelitum ta KSA klem tanglo. Lasi alanglitum keklem pen hala nelitum aphrang keklem pen ke cheprekdak asonsi dokok. Athe ke KSA atum pulo tangte lake political ground abang ke alangtum dun un-e. Athe non ma KSA pulo tangte kadokave KSA aphan neli pu-an de. Hala Thomson Rongpi pen George Timung alanglitum abang ke KSA aron kali. Latum ke KSA atum ason lam keningje ke lapuson kalidet nangji. Athema non ke J I Kathar sir aphan sorsarpo, hanani pen tangka chonam thailo mili latum, tangka pen ajok te, lason khei kachinghon akhei aphan, khei kachinghon amonit aphan, rat det kacharipon amonit aphan ke lapuson alam no, pen lason anong no keklem abang ke lake alanglitum chokche. Apotsi labangso alam abang ke alanglitum ahokpet pen pulo tangte, lake rat pen ingsaisi, alanglitum Thomson Rongpi lapen te George Timung abang ke alangtum pini an pen ke KSA pen la secretary president pu te arpu do tame alangtum arpu pen chuvek nangpo. Ako lang chuve pu tame alanglitum do te dopave non, non kevangji arni an abang ke alangtum lapuson alam ningje deri. Pen lapuson alam keningjelo pulo tangte lake rat dak ke non apor ahut ke rat atum a-sentiment dopik. Apotsi nanglitum laso abang ke nangtum gari pen jui tahai, rot ahem pen dun tahai, seta nangtum kat athai dei. Laso alam neli kipu dai. Lapen te non nelitum ladak kachetong, nelitum hoitu nelitum bang aphi angno pen hisap le nelitum bang pharo isi sose amuluk nelitum along suet ta jo seta, nelitum ladak kedo-an atum nelitum a-sentiment ma dokoklo labangso alam na join. Athe pulo tangte ilitum langdam nang. Hala PGR VGR longle pen chenglok. Lapen te hala Riniki Bhuyan aphan chenglok, Ruthe Anglong along kipidet 1000 bighas kopi apotsi laso alam ningje dam thekthedetlo. Pi apotsi pini Himanta Biswa Sarma aphan la apiso aphan pi apotsi labangso alam ningje dam thekthedetlo. KSA atum pulote hala si det rat kachirai nangji pulote hala hai alam si matha damsi alanglitum ningjevek nangji apotlo. Seta pini pi apotsi ningje haihedet. Lapen athe isi alam dolang, solar project aphan 500 bighas pidet, halahai kopi apotsi keningje dam thekthedetlo. Sainik School aphan, Sainik School aphan mang 1000 bighas pidet, hadak kopi apotsi keningje dam thekthedetlo. Karbi Anglong arat aphan kopi apotsi chongthuidetlo lahai alam pen ajo. Lapen aparta kelang Karbi Anglong ke total ke 10,434 square kilometer do. Te pini hala bang Assam isi alo along ketok dam abang ke 7466 lo. Te laso dak ke ante laso alongle ke ante konunde pu ke ante Tuliram Ronghang kehai keningje ke kopi apotlo ante lake. Te pini anta la Karbi Anglong team atum kopi apotsi labangso alam pini anta amang heman damdetlo. Kopi apotsi labangso alam pini anta hidi dun thekthedetlo. Kopi apotsi alangtum la kaita laso APHLC aphan, kaita J I Kathar aphan, kaita dak la president secretary aphan, kopi apotsi kemon inangpo. Jongsi lapulo pulo tangte non kevang kedamtang ahut an tame dak Borbil along ke lake hala Bongo Sena atum ta projection damdut anlo. Ko-an amonit lone seta halatum aphan pini an kekhang unlo ma. Halahai Karbi Anglong pathi atum do pu chini-et lo ke ante. Ante kopi apotsi alangtum lahai abang kekhang un-e si kaita la J I sir aphan, J I sir aphan kipu ret ke. Kopilo ali do. Te netum khei pen lo kichedan kali ma. Khei apharman si netum kelang kali ma. Muna Chauhan CM aphan khutom. Anke, oh, hala Muna Chauhan ta thaklo. Lake CM aphan kanghok anta do-etlo. Ante lapu-an pu hala aphan methan methun ta pu-etlo, hala aphan pi apotsi kenep dam thekthedetlo, pi apotsi arrest dam thekthedetlo ante. Anta Karbi atum jongsi la-an kangthok, la-an pinrem pute la doge loge si nangnep chegi. Non netum dak non laso a press meet kipi apot ta tan ongte, kopi pi pone lata alam do-i. Te lason pulote ante Karbi atum a-sentiment ke hona lo kedam pon. Ake khei chinghon amonit atum lo ma la. Lasi lapuson athak amonit atum ke, kethekthelo pura che surrender detnon. MP kedamtang MP ta, non kevangji a-MP ta me la BJP pu atum aphan abang ke netum vote ta pipe, lapen netum Karbi Anglong tribal amonit anke netum unity dovet, lapen netum ke laphansi vote piji, sir, J I sir aphansi pen pahai vekji. Lapen BJP atum ke rong ta nangpalut longle, lapen rong nanglutdetlo pute dak ke netum ta isi dak isi action ke-enji aphan netum chesik dingduk. Dak neli kali, neli sar-eng pu alam kali, risomar atum do, youth atum do, youth wing do, netum ta dak chingrum atum do. Lasi labangso alam abang ke nangtum mo aphi mo angno ningjeri, lapen CM Tuliram Ronghang, lapen ke MLA do-an, MP atum aphan tame neli choningrilo, la nangli somar atum aphan lahei alam paningje dagi aphan nangtum aphan choningri ke lalo. Lapensi nangtum laso alam abangke paningje longri. Lasi neli ahin pen abangke kedamtang, ladak nelitum Joy Terang arong pen, Sonjoy Rongphar lapen dak neli hem oso, BJP dunji kopi apotlo. Laso alam ta dolang, neliphan lapusonlo, eta labangso osomar ke vote ke pipe. Athe tangka ajoine tahailo, ba kopine akesung ajoine tahailo, lasi labangso osomar atum kedun pu ke lake, nangtum nangning oi, aning ta, nelitum amonit ta aning oi-e, lapen nangtum ta nangning arong nangne. Athe ke latum ke vote ke pipe, BJP aphan ke akai thomkep ta pipe. Lapen ke non abang mate ison sonni nangpilo pusi pu, transformer tangho, kopine ring well tangho, kopine border fencing tangho, labang ke nangpilo pusi pu, seta la ta ahok ne ahok hene lake chine lake anta, latum aphan non isek anver si latum aphan ke-use ponchot. Lahai osomar aphan ke mo aphi latum aphan tuk chor pu. Athe kedamtang arat atum aphan anta lasonsi theklong do. Leader ko-an te dak BJP a-leader aphan neli kaike ta chingkiverlo, kove chodap nang ta ave. Duma mong dap, sikre su mong dap nang anta ave, ilong si nangchohang rong pulote ruling along dunji kopi akam. Te alangtum langlo man te laso alam. Lasi neli pudamji, lasi labangso alam abangke Sonjoy Rongphar pen dak neli hem oso apharman abang lok ke lake, dak san kur Karbi Anglong solangdo do-an, atok anu do atum sitame, lake matha nangne, je BJP along dunji. BJP aphan vote pi abangke lake, nangtum matha nangne, pen latum vote pi ave. Lasi neli pini kadokave dak live kelang, korte ingjir, Karbi Anglong atok anu kedo-an sitame, korte ingjir atum an do-an tame neli chorolo, lapen neli keningje thethini chok kira sitame, la nangtum kadokave ta diya ponlo. Lahei neli lamthe ta la-ansi ingtonkoklo, kardom.